Nos a wòrdu nombrá den mart di e aña aki komo direktiva nobo di Kriabon. Nos a drenta i nos a kuminsá hasi nos trabou. Nos a traha un plan anual di loke nos ta bai hasi pa e aña aki i nos a prepará tambe pa kumpli ku desishonnan anterior i asina traha un edifisio nobo pa Kriabon. Nos a kuminsá na drecha e atministrashon di Kriabon, pero estando ku vakashon nos ta haña di komprondé ku Raad van Commissaris ta schors e direktiva di Kriabon basá riba e òf p'e motibunan di nan ta haña ku e atministrashon no ta na òrdu. Banda di esei ku e direktiva lo a usa plaka sin pidi pèrmit konforme statutonan di e Raad van Commissaris. Nos tin ku bisa ku nos ainda nos no a keda kla ku e parti di KVK i e parti di traspaso di kuentanan di e direktiva bieu pa e direktiva nobo. Esei ta nifiká ku ke tu bai ta e direktiva bieu ta firmando tur kos pa nos. Nos a hasi uso di desishon ku a wòrdu tumá na 2017 i 2018 i tambe plakanan ku a wòrdu reservá na 2017 ku 2018 pa yega na un edifisio. Nos a hasi uso di esei pa traha e edifisio. Por lo rèst, nos úniko kos ku nos ta hasi ta sòru pa tin sufisiente kuminda pa e kunukeronan den kria bon. Pues di nos banda nos no mira niun kaminda ku nos por a faya, simplemente nos a hasi òf sigui e kosnan ku tabata andando kaba. Loke tabata pasa den pasado a sigui pasa. Pues no tin ningun kambio i señor Siliey ku ta e presidente komisaris mester sa mihó pasobra e tin dies aña kaba den komisariado di kria bon, plus e sa bon bon ku e kon nos a yega haña e atministrashon di kria bon. Dus a krea un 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 deskonfiansa na momentu ku a schors nos, na momentu ku a schors nos naturalmente nan a bai sinta e ora ei riba stul di di direktiva, anto esei no por. E ta bai kontra lei i pió ainda ora ku nos tende ku a Yena kana di dokumento bai kuné. Mi ta kere bo saka dokumento for un organisashon, ta pa un meta bo ta hasié i e meta ei ta konosí na nos. Plus nos no por aseptá e situashon asina aki.